Então, meio que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está achando que é uma coisa que eu não sei se você está